Allah tabaraka wa taala fura duniyair musolmanore ekkán beci ala ekkán ciz di diyen ki? Jihad fi sabilillah. Nobi ola ham. Yiánor mazé zeddúr elóm foriba foribó goi, zettór mastori foribó goi, zodi yiánor mazé sáñt no dodde óile, tuñí iman loiyóre mori no fariba. Kafer boni mora foribo. Kiyá 75 bosór aijja zulum háiyore aiccé de koum ibá. Beggúnore gulamir training di félaiye. Beggúnor dilor bútottu gulamir abas neele de. Héçe bútottu imandar uçíyore zine ham goríbo, híine lidar boni faribo. Hé? Híinore koumor support goríbo, híine koumor dase, koumor matát thákibo. Hóde falana farar mazé eto muhaddes asé, falana farar mazé eto mastor asé, en uggwá endilla goille beci bála óibo, añára uggwá de asé komiti bañdí, añára uggwá ettefak ói, bodmaica hotá no hoiyó. Bodmaica hotá no hoiyó. Ettefak honó din ói no fare, imanottú neele de ettefak. Beimanottú ettefak nái. Honó kafer mucrik ettefak óiye hoito hoddé óile hé beiman. Hétolla zin ettefak óiye onora só. Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé zin imandar Rohingyar koumor imandar ókkol asé, hín beggún zone giyói. Ar kessú usuwasa munafek beiman ókkol asé, híinore onora ót gorí no faro, dohódun asúwa. Híinore ót goró. Arkan Rohingya Salvation Army hókumot Arkanor zominor mazé. Allar kosom gorí hoiddé, Arkan Rohingya Salvation Army hókumot. Ar noóile fura koum hótom ói zai foribo, ar noóile Arkanor zominor mazé Rohingyar bota ura foribo. Rohingyar right, Rohingyar hók fura zominor malik ówa foribo. Rohingya hók Thailand sábana foribo. Tóile tuñí din loiyóre soli fariba de. Ar noóile beiman ói giyé de koum, gulam ói giyé de koum, iín sói gorí no fariba. Bormar hókumot solibo, osubida nái. Añára Bormar hókumot maniyum. Rohingya koumor right ziyán niki dahati gorí zulum gorí loi félaiye. Kiyá zodi añára zodi Bormaiye alol elan duniyaire zanaiyóre de dóile, añára Bormar hókumot maniyum. Zodi no de dóile añára no mani. Hétolla Rohingyar hókumot, Rohingyar facility alhamdulillah age giyói. Onora ekkena gorí intezar goró. Munafikin ókkol bair gorí félo. Zedún óibo goi. Tuáñr bútore, añár bútore iman no táile, añí komiti mani ki gorim? Añí zodi haram halal beggún ek kutture háibar de óile, tuñí iman ar iman ola kengori forok goriba? Ei, Rohingya koumore hoiddé, ze niki harami gosob háiyore ebadot, harami gosob háiyore zodi ebadot gore de óile ebadot no óibo tar, tattú nomaz fora no foribo. E ar hodún bodmac ókkole en hoó de, nomaz foro, hoó de, nomaz foro, nomaz foro. Kiyólla hoó de inore? Híta ki Islamor dairar bútore asé né? Híte zodi halali kosob háiyore zodi ebadot no gore de, ónne? Híte haram ricwot foicá loi zodi ki nam hoó, sodka gore de, sodka ónne? Sodka jariya buli sodka jariya óibo né? Beimanor fuain hodún group bañdí bañdí iyóre bar mulukor mazé ya. 1000, 1500 manúic de asé group bañdí alem bóle. Dhoóñr alem óiye de. Fotowa cíkar de. Ói beiman ókkol. Thík ói zagói. Thík ói zagói. Hé hotálla, mor báiyain ókkol, age sobse foila nizor halali kosob háibolla kucíc goró. Iín beggún beiman ókkol furai zaibói, hótom ói zaibói. Tuñí imandar zedin boniba, hédin fat, mat, foicá, moicá goró, iín beggún beiman ókkol foicá ókkol foicá loiyóre goró. Foicá loi jahannamot zaibo de hoiba. Fura zindigi bór ebadot gorí, motor to maze kolma nosib no dóile jahannamot zaiba. Fura 5-6 bosór ARSA gorí oro. ARSA maze tiya no de ura. ARSA maze tiya de no de. ARSA party fuaindore tiya no de. Hossa de de. Amir sábe hossa de de. Tiya de dóile jahannamot boiba, cóhid no óibo manúic iba. Hé hotálla, añára tiyalla buli oro mujahid boni de no. Cóhid ói oro emergency zonot zaibolla mujahid boni de. Hé hotálla bazi ókkol, duniya yar maze, duniya zal bole mari fare, kutti ere hani fare. 5000, 50,000 duan gori fariba, 50,000 asé gari gori fariba, miliyon miliyon tiya gori fariba, kintu zoma gori hani fare, háiyat no faiba. Añára yar maze fari deki Allah, Allah ye jonnot kamaibolla. Jonnot Allah de félai. Yián ekkán imtihanor zaga. Jonnot loi zaibolla kucíc goró. Party humma zodi hín, tura kengori Allar hañse zaiba? Sai hoó sai. Tuáñrar bútore halali ki asé? Ki asé? Kuriya untu ARSA ttu fuainore, hoó de, ARSA maze tiya no de, 20,000 tiya tanha diyum. Eçai, tar commander banaiyum. Hodún mari mori giyói, halak ói giyói. Beimanor maze fori oro. Cóhid óiye de bóle hodún abas dedde asé. Hé hotálla Allaye sáf gorí basí féler, ó mor báiyain ókkol, zin imandar báiyain ókkol asó, ze zettáran fare, ettán Allar rastar mazé sáhaijjo modot goró. Halali foisattún. Yián táibo de baki. Ar kessú no táibo. Subi gorí gorí táile subiye tuáñr ham no óibo to. Hé? Tuñí age musolman né yián soó sai. Tuñí nomás foitto zodde héçe, tuáñr nomás tán, nizor nomás tán nizottún ónne naki noór yián ekká hoó sai. Tuáñrttú nomás mazé kúcu aiccé né? Kúcu kúcu zodi no táke de óile, nomás óibo né? Tuñí háram háiyore nomás foródde óile tuáñrttú kúcu no óibo. Honodin no óibo. Ruku sójidare aste, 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 itminanor sáte zodi tuñí gorí no faro de óile, tuñí nize nize bóli mui beiman hoiyó. Tuáñr nomás kobul no ór. Mari ebadot kobul no óibo. Kessú no óibo. Etolla imandar bonibolla kucíc goró. Kessú goru moic boniyóre fartir nam dóri koumore dhahaiti goródde asé. Híinore dhahaitor sáñt diyóre hítiye de asé, gom manúic biri hoi hítiye de asé, ze dhahaitottú borat hádde asé. Fartir nam diyóre. Mujahid hoó de híin dhahaiti no goré. Mujahide dhahaiti no goré. Mujahide zulum no goré. Mujahide adol goré de. Adolore yó, adolore yó de asé kina hoó zulum hoór. Mari mari yó de asé kina hoó hótom goré de, dhahaiti gorí yó hítarare híyane zulum hoór. Tuáñra zulum háre hoó, azadi háre hoó, gulami háre hoó, híin kessú no zano. Híin cíkibolla kucíc goró, dinore cíkibolla kucíc goró, imanor sáte mumin muttaki óiyore moribolla kucíc goró. Emarjensi jonnotot zaibolla, ziyán nobi ala ham cúru óiye, híyanor mazé beggúne goliyóre ham goró. Añára honikkáre forok gorí de no. Eçé fartir nam no diba, hono farti nai eçé. Arakan Rohingya Salvation Army, ibattún 50 guruf asé. Héçe bútore goliyóre, zodi ham gorí faro de óile tuáñra Rohingya óiba de, añára Rohingya ói no fare. Ín farti boni no fare, ín ze hín dhahait de sur bodmac hoó de. Ainda zaiyóre sur bodmac lorai lorai mara foribo. Aijjó de izzot ehteram gorer koume. Koume beggúne dile dile buzé. Mogor bái hoói no farer. Onorare ei di diwa. Yiánore gom gorí báfi, onora ham goró. Hotá lamba ói zargói. Goru mucóre ei de, mucóttu, goru mucóttu haiwanottún, mucóttu beci akol asé. Mucé de asé, guru fore sóle. Zeddúr zaibo idiyó, zaiyóre za gom fore híyan ma leçiyóre híyan ma háibo táibo, híyan luçi táibo. Hétolla, koumore yó, gin jahil boni giyói, haiwan boni giyói, híyanore iyó diya foribo. Bono gorí no fariba. Tóile sáf gorí yóre loibolla kucíc goró, Rohingya koumore sáf gorí loibolla kucíc goró, zedin sáf boni zaibo goi, hédin zobine dhaibo onorare. Hétolla Allaye beggúnore hedayet douk, hotá lamba ói giyói goi, Allaye beggúnore hedayet douk, beggúne buzí buzí yóre koumor hédmot goríbolla, koumor de asé ki nam hoó, dinor hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.